My name is Guipilu Phaomei. I'm reading in class 10. I'm representing Greenhouse. The title of my story is Puangring. Reinungc ramting kabin twna kawmei nam khou hei, lungcsi ryanramei na khatni nkhu nruna na Puangring twna kawmeipu hei lungcna bam khwan e. Kamei hei lungcsi ryanramei na bam khwan sini, kapumc kapiang gay, kathouna tatmeipu khat khwan e. Kumna mi tuang nam khou tei lungcgay singkhiumeipu akhat, Tuangramnang twna kawmeipu hei ni lungcna bam khwan e. Tuangramnang hei kana lu akhat, kalun kaliak gay kanmei Saengzoilu twna kawmeipui hei nai bam khwan e. Saengzoilu hei kalun kaliak gay timei thu, kata mi tuang nam khou lungcna bammei chabuan guay rui kata lanina kahaw ngam khwan e. Tiki Saengzoilu tei thu Puangring kanei hei nzianna bam khwan e. Tuangramnang kai thu lungcgay singkhiu tipui zaeng rui, kakai tareng kai kasiamh lana maku banru nimei tuang mung khang tei guangna changkuamlou pudiu khang, mi ramting kabin khou lungcna bammei maansei guay khou ta kakai zaenghuay khwan the. Tiki mi tuang nam khou lungcna bammei guay tei rui, Puangring ta guay swna daw khwan ni thei, kakai tuang mung khou ta guangna changkuamlou puni twna sa khwan e. Puangring tei kamei tingganv khou e thei guay chang sw, akhatni zingbangc kai dat re thei kamei tei maansei khou, maansei tuang lulun khou guang pat ngam dat twna lungcna bammeipu akhat tina e. Tuangramnang tei kailuangmei guay rui Puangring ta daw khang sapui ganv khou nuhlou mak khwan e. Kazaeng thu kana Saengzoilu tei Puangring kanei tei zianna bam e twmei tei kamei ni thay khwan e. Kailuangmei guay rui mi kumcna sa bammei hei kazaeng thu, Puangring ta thei khwan ni thei Saengzoilu ta kaniw guay rui kaw tow puni the twna swtiam khwan e. Khoutei Tuangramnang tei tingmik azuh tu khang zang khang zip khang thay makna kamei tei kakhatna bam khwan e. Tiki kamei tei ramh swlou khang thay makna kana khou tei kaphian khwan the. Khoutei kana Saengzoilu rui ni nuhlou mak khwan e. Kazaeng thu kamei zianmeipu ta guay swna daw khang twmei hei kamei nuhlou mak khwan e. Tiki kapu rui kaphian handat than handat pi ganv khou kamei ramh swlou khang thay makna nuhlou khwan the. Kumna mi tuang tareng kai maku banrumei tuang mung khang tei Puangring ta guay swna daw khwan the. Kumna mi tuang mung tei luai taanpui tang Tuangramnang ruina Puangring pi tei kakai khou thenglou bam khwan e. Mi thengloumei daeng khou tei zaeng ni khat Saengzoilu kamei pheydakna lu swanna bam khwan the. Mi khou tei Saengzoilu lu swan thau pi ganv khou Puangring pi tei kasakna lam thau khwan e. Lam thau lana Puangring pi tei Saengzoilu ngeng khou keylouna Saengzoilu ni thei khwan the. Kumna Puangring akhatni Saengzoilu kanei tei mi mbaanv kandih khou guang thungc mak khwan sini, theihmei kandih thangc kanei tei thungcna bam khwan e twna lwm e. Atuang pari hei mi khou riruailou the, meic guayna ta thungc ku the. Thank you, Miss Nguipilu, for sharing us a meaningful and wonderful story.